Ya, emot lagi, kan. Nak bawa ayah. Oh, ndak, bawa ayah baru pakai WA ko. Atau, Mak. Pandai bawa main HP tu. Bawa mano ko? Weh, tapi boleh ya. Tapi boleh tadi. Alun lai. Ah, ya, deh. Ayo, weh. Ciek. Ko contoh urang punyo cewek ko. Ko contoh urang jomblo ko, liek lah. Marono. Ah, dan desek ko. Eh, kaki, kaki bodoh. Bodoh, bodoh, bodoh je, eh. Wah, gaya. Iko lah ciri-ciri urang jomblo ko. Nah, ado lah. Ciri-ciri urang jomblo ko mah. Ha, HP mode gratis. HP mode gratis. Ha, kena caliak lah profil urang kan, nama rancak tambah jadi teman. Kalau ditarimo langsung pay kan. Eh, lagi apa udah makan? Ciri-ciri urang jomblo tu. Anak duit tu dah. Ciri urang jomblo. Ba, batua, Bar. Eh, kau tapi namo mak malo ko. Tapi mamak tu. Ha. Pak. Ha, kan, kan? Ah, tu, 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 cap tu, tambah lu, tambah lu. Kancang, Bang. Nampak dah namo itu. Ha, ni K I I Gani, Gani K I Awan ni. Oh! Indak, indak, indak. Kawan e lah lua. Kira-kira jadi gantung ni. Eh, Jan. Utama lah, lah. Ni ado jomblo e, oh. Ah, ah. Ah, yo mau balik, balik ni, Ustaz. Barek nah masalah warung tu. Utang sabalik pinggang 80 juta, cek pinggang. Pinggang tigo pencek dah tu. Den batanyo, abang ciptaan Tuhan bara? Pinggang bang bara? Atau bakal masa beli tigo pinggang? Utang dah sabalik gitu. Utang tu bakal ke pinggang je. Kalau di pinggang, oh, sabalik. Itu pas gue pulang balik ke, memang kutak tu nak pakak tu, tu. Amak, jadi kalian lai. Jauah tu, wai iya tu. Buat amak. Mandi, ya. Alah, ini mamanuang taruih, pasti dia ado sando ni, dek. Ndak. Pasti mamanuang. Ado mamanuang-manuang tu, lu kenal si Bo tu, ah. Dia bilang kamu, iya. Kalau kan perjalanan di laman rumah, dibanti sabanta, antah kalau dibanti, kan nyo mamanuang lah rasonyo. Mati, mati, ah, mati, eh. Antah dia ada aku lah mati, eh. Dia tahu. Dia mamanuang tu dah. Iya. Ya. Dia mamanuang, tokong mamanuang kan. Samo mikian. Kalau tu samo-samo mati beko. Soalnyo mah. Kalau Yo. Dulu den lah pai lo den ka anu, Bob. Sakik. Masih tinggal di Portugal, eh. Portugal, eh. Ado dulu kan pemain anu mah. Pemain penari balet. Ya, pemain tari balet. Penari balet, pemain, penari. Pandai kaki naiak ka ateh tu. Pandai, sesuai kuah. Oh, iyo, eh. Nah, jadi ko direkrut lah den dek Ronaldo, sampai rumah Ronaldo tu kan ado rumah Neymar namo e. Neymar, eh. Iyo, inyo kan babasuang ko, ah. Kini ado tinggal siko lai. Sampai rumah Ronaldo tu ado Neymar, jadi kenal samo anduang den, Neyman. Iyo. Neymar, Neyman, ah, beda tu dari kakak. Batanyo lah nyo ka Yang punyo palak pisang tu. Indak, ko Portugal, sampai kiambang lu kita mah, Portugal. Iyo, yang ado pundian tu. Iyo, pundian tu, laki pundian mano tingga? Iyo kan, ado palak pisang sampiang tu. Ah, nan sampiang batang pisang tu kan ado batang cubadak tu. Iyo. Sampiang, eh. Ah, jadi batang cubadak ko, si, nah, tu Ronaldo. Itu pusako e tu, pusako bana tu. Pusako, pusako bana indak lah, dong. Itu kan dinamakan dengan anu tu. Kalau dikecek pusako, nyo punyo amak. Kalau dikecek ndak pusako, ah, awak tingga sinan. Ah, yo, pokok atur je lah. Jadi, sinan tu ado cewek ancak rang, Bom. Namo e? Namo e Sinta. Ha. Ado lo, jago urang kayo, ganteng lo. Namonyo? Namonyo Rudal. Rudal. Ah, tu kalau macam tu, juo tu lagi namo si Rudal. Ah, jadi, aden kan miskin ko ado tu, eh. Pondok bambu nyo. Ya. Tapi den bansaik dalam rumah tu nan ado anunyo. Mesin bajak tigo. Oh, roda helikopter anam. Oh, pesawat lapan. Itu buat ciek, ya. Tapi duo. Dia tu bansaik awak, eh. Bansaik, eh. Nah, jadi, itu bansaik video ko. Ya. Nah, ko sebentar ko. Iya, bentar, ya. Rumahnya dah tak ada. Batang sebelah batang. Batang pisang kadang-kadang dah batang. Ya, lapan dah manam, teh, teh. Ah, jadi tu kan kayo itu banyak situ, eh. Ah, ma, den tanyo lah ka baa. Ah, ma nan kayo, urang punyo helikopter pado urang punyo coklat pisang. Ah, tanyo lo. Ah, baa ko dah sampai rumah dah ado helikopter. Ya. Ni karano lo numpang bajalan ka rumah dah tu. Maka mana apa menantang. Iya. Alah, kalau disimak baca ko sakik kapalo deh, ko nyo ko. Carito casiang, eh. Ah, jadi, rupanya tu, bajalan karajo, karajo di PT no, di dakek Portugal, Pak. PT Muara Kasih, jadi, makanya, Muara Kasih Galai Nasi, PT deh. PT Galai Nasi, weh. PT Muara Kasih namo, eh. Ya, PT Galai Nasi. Ah, iya. Banyak. Aku lah basobok ni samo si Sinta, aku tu Galai Nasi tu. Ah. Tanyo kan, sia namo Sinta, tanyo kan, awak sia namo Sinto. Jadi, kau dengar namo di Sinto, tapi kau, ah, pante. Itu tak ado. Ya. Ah, Sinto kan? Ya. Tanyo lah, ah, reko lo, di ma kan Sinto? Dia tanyo tu, tanyo, ah. Dia tanyo tu. Sia namo Sinta? Apa sia namo Sinto, dia kan? Apa Sinto namo bang? Dia karano Sinto ka Sinta, dia. Eh?